Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Rasulillahi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi dengan saya, Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid, dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-77 daripada kitab ini, yang tak lama lagi insyaAllah kita akan khatamkan kitab ini dengan izin Allah, dan mudah-mudahan mendapatkan pengajaran daripada sirah Nabi Muhammad SAW. Bismillahirrahmanirrahim. Nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir, wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifad wa al-istifada, wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih, wa ad-dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sedang pendengar di Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam siri yang lalu saya bahaskan berkenaan beberapa sikap mulia yang ditampilkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terhadap orang yang memusuhi dan menyakiti serta memerangi kepada Rasulullah. Di antaranya adalah membalas dengan ihsan kepada orang yang berbuat isaah, kepada orang yang berbuat tidak baik kepada kita. Yaitu daripada sikap seorang sahabat Nabi yang bernama Sa'ad bin Ubadah, yang ketika diserahkan bendera dan mengatakan hari ini adalah hari balas dendam kepada kamu wahai kaum musyrikin, maka Nabi mengubah dan mengatakan hari ini adalah hari untuk menabur kasih dan untuk menabur rahmat kepada orang-orang yang memusuhi kepada Rasulullah SAW. Memberikan kepada kita pemahaman bahwasanya untuk tidak mengambil tindakan bermotifkan emosi, dan yang kedua adalah membalas dengan ihsan kepada orang yang berbuat tidak baik kepada kita. Lalu yang kedua berkenaan dengan sikap Rasulullah atau sikap seorang yang sukses adalah hendak melihat kesuksesan itu dengan sikap kita merendahkan diri kepada Allah sebagai simbol kesuksesan yang kita dapat adalah datangnya daripada Allah, bukan karena usaha kita, bukan karena buah pikiran kita, bukan karena orang-orang membantu kepada kita. Walaupun kesemuanya itu adalah real, itu yang memang terjadi, akan tetapi tak akan ada orang membantu kita kalau Allah tidak menggerakkan orang membantu kepada kita. Tak akan kita sampai kepada tujuan matlamat dengan usaha kita kalau bukan Allah yang mengizinkan kita untuk berusaha dan sampai kepada matlamat kita. Hakikatnya orang yang membantu, usaha yang kita ambil, upaya yang kita lakukan adalah merupakan kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka al-fadl, segala sesuatunya kembali kepada anugerah dan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian saya bahaskan juga berkenaan dengan bacaan Al-Quranul Karim yang dibaca oleh Rasulullah ketika membuka kota Mekah, sebagai simbol kalau apa yang dicapai oleh beliau itu adalah merupakan hadiah dari Allah dan juga anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang ketiga yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika memasuki kota Mekah adalah ingin memasuki Al-Ka'bah. Dalam beberapa siri yang lalu saya ingat saya pernah bahaskan berkenaan dengan beberapa perkara yang ada hubung kait dengan kaum musyrikin Quraisy, bahkan daripada sebelum itu juga, yang ada kaitan dengan tugasan melindungi dan menjaga kepada Al-Ka'bah. Yang pertama adalah memegang kunci Al-Ka'bah. Yang kedua adalah melayan kepada tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala dengan makanan dan juga minuman yang dikenal dengan hijabatul bait, ar-rifadah, dan juga yang memakaikan Ka'bah atau menjaga kehormatan Al-Ka'bah dibagi kepada beberapa tugasan kabilah yang ada di zaman itu.
Di antara satu tugasan yang dipegang oleh salah seorang bangsa Quraisy, yaitu pemegang kunci Al-Ka'bah. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang memegang kunci Ka'bah adalah seorang bernama Uthman bin Talha. Ketika baginda Rasulullah ingin memasuki Ka'bah, yakni masuk dalam Al-Ka'bah, dan didapati pintu Ka'bah itu sedang ditutup, maka baginda bertanya siapa yang memegang kunci. Didapati yang memegang kunci adalah seorang bernama Uthman bin Talha. Maka baginda menyuruh salah seorang sahabat untuk datang mengambil kunci Ka'bah itu. Maka Uthman bin Talha enggan untuk memberikan, sebab ketika itu Uthman bin Talha masih berada dalam agama syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Sayyidina Ali bin Abi Thalib merampas dengan paksa kepada Uthman bin Talha untuk mengambil kunci Al-Ka'bah, yang pada akhirnya kunci Ka'bah itu diserahkan kepada Rasulullah. Lalu Rasulullah pun membuka Al-Ka'bah dan masuk Al-Ka'bah. Keluar daripada Al-Ka'bah, baginda sedang turun, dihampiri oleh Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas bin Abdul Muttalib pada waktu itu bertugas juga untuk melayan kepada tetamu-tetamu Allah yang datang daripada luar untuk dilayan oleh Abbas dan keluarga Abbas, yang itu adalah merupakan satu kehormatan bagi satu keluarga melayan kepada tetamu Allah Subhanahu wa taala. Amalan ini adalah menjadi warisan daripada generasi sampai kepada zaman Abbas bin Abdul Muttalib. Mereka merasa bangga bila mana dapat melayan kepada tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Abu Talib, bapak saudara Nabi, pernah berhutang untuk melayan kepada tetamu-tetamu Allah yang datang daripada luar. Ini adalah merupakan satu kehormatan bagi mereka, yang adalah merupakan perkara yang aib bila mana mereka tidak dapat melayan kepada tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena demikian, Abbas bin Abdul Muttalib ingin menambahkan kehormatan bertugas melayan kepada rumah Allah dan tetamu Allah di rumah Allah Subhanahu wa taala, yaitu ingin memegang kunci Ka'bah setelah mendapat kehormatan untuk melayan tetamu Allah Subhanahu wa taala yang datang daripada luar menuju kepada Al-Ka'bah. Maka datang kepada Rasulullah dan meminta agar supaya kunci itu diserahkan kepada Abbas untuk dapat menggabungkan dua tugasan, melayan tetamu Allah dan memegang kunci rumah Allah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awalnya ingin memberikan kunci itu kepada Abbas, disebabkan oleh kerana satu, Abbas adalah merupakan bapa saudara Nabi. Yang kedua, Abbas mempunyai tugas untuk menjaga tetamu Allah yang datang daripada luar, maka alangkah baiknya kalau dilengkapkan dengan bertugas untuk menjaga kunci pintu rumah Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi sebelum kunci itu diserahkan, turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Sesungguhnya Allah menyuruh kamu untuk menunaikan amanat kepada tuan empunya amanah. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib untuk mengembalikan kunci Al-Ka'bah ini kepada Uthman bin Talha, dan berpesan kepada Uthman bin Talha agar supaya kunci ini dijaga dan tidak ada yang akan merampas daripadanya kecuali orang itu zalim. Sayyidina Ali datang membawa kunci dan menyerahkan kepada Uthman bin Talha. Kata Uthman bin Talha, "Kamu tadi ambil daripada saya dengan paksa. Kali ini kamu serahkan balik kunci itu kepada saya. Apa segerangan yang sudah berlaku?" Maka diberitahukan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib kalau Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran, menurunkan ayat untuk mengembalikan amanah kepada tuan empunya amanah. Uthman bin Talha yang pada waktu itu tidak beragama Islam merasa hairan dan terperanjat bagaimana dirinya statusnya yang masih bukan Islam, tapi bila mana dalam hak yang menjadi hak kepadanya, agama Islam pun mengakui akan tuan empunya hak walaupun bukan Islam. Maka Uthman bin Talha mengatakan tidak ada agama yang lebih
adil daripada agama yang kamu anuti ini. Maka dia datang kepada Rasulullah lalu mengucap 2 kalimat syahadat dengan satu ayat yang diturunkan oleh Allah mengenai amanah. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, amanah adalah merupakan satu titipan yang ianya adalah difahami luas. Ianya tidak terhad hanya kepada kunci Ka'bah sahaja. Amanah daripada kata aman, yakni jaminan keamanan kepada sesuatu yang dititipkan kepada kita. Orang menitipkan sesuatu kepada kita, orang itu menyimpan perasaan yakin kalau barang yang dititipkan itu adalah aman bersama orang yang diamanahkan itu. Tentunya barang itu akan dikembalikan juga dalam keadaan aman, bersih, selamat. Ini mafhum secara bahasa tentang amanah. Luasnya makna amanah ini, Allah Subhanahu wa ta'ala pun mengungkapkan dalam beberapa ayatnya, Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa'abaina an yahmilaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Kami Allah menawarkan amanah ini kepada langit-langit, kepada bumi, kepada gunung ganang. Mereka enggan untuk menerima amanah tersebut. Sebagaimana saya katakan, amanah itu adalah menitipkan sesuatu kepada orang yang dititipkan itu mampu untuk menjaga keselamatan barang itu, sebab yang menitipkan amanah akan merasa aman barang itu dititipkan selamat. Gunung ganang, langit-langit, bumi itu tidak merasa dapat menjamin kepada diri mereka untuk dapat mengamankan titipan Allah Subhanahu wa ta'ala. Enggan menerima bukan tidak patuh kepada Allah, tetapi oleh kerana melihat kepada diri mereka sendiri, langit, gunung dan juga bumi ini, khawatir tidak mampu menjaga amanah seperti mana diinginkan oleh Allah, selamat dan aman, atau disampaikan kepada Tuhan empunya amanah. Mereka khawatir tak mampu nak tunaikan, wa ashfaqna minha. Mereka enggan dan takut untuk menerima amanah itu. Fa'abaina ahmillah wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Lalu dibawa oleh atau diterima oleh manusia. Innahu kana zaluman jahula. Sidang para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ketika menitipkan amanah itu kepada makhluk, langit, bumi, dan gunung, langit, bumi, dan gunung itu merasa tidak mampu menunaikan. Ketidakmampuan mereka yang menyebabkan mereka menolak untuk menerima amanah itu. Jadi, seseorang itu bila mana diamanahkan sesuatu, baik itu berupa harta, baik itu berupa tahta, baik itu berupa kerja, baik itu berupa keluarga, baik itu berupa anak-anak, ataupun apa saja jenis titipan, jenis tanggung jawab kepada sesuatu. Bila mana Anda mampu untuk menunaikan dan menjaga apa yang diamanahkan kepada Anda, Anda boleh menerima, karena Anda sanggup untuk menunaikannya. Tapi bila mana Anda tidak mampu untuk menunaikan apa yang diamanahkan kepada Anda, ambillah sikap macam gunung ganang, ambillah sikap macam langit, ambillah sikap macam bumi yang mengatakan kepada Allah, wa ashfaqna minha. Mereka enggan untuk menerima karena tak mampu nak menunaikan hak daripada amanah itu. Idza wusida al-amru, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila mana amanah ini diserahkan kepada orang yang bukan ahlinya, fantadhir as-sa'ah, tunggulah
ketibaan hari kiamat. Dijadikan ukuran hampirnya hari kiamat idza dhuyyi'atil amanah, bila mana amanah itu adalah diabaikan. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berkaitan dengan ayat yang menyentuh tentang amanah itu. Dalam ayat yang dibacakan atau dalam bab yang kita bahaskan adalah memang menyentuh kepada kunci Ka'bah. Tapi hakikatnya adalah amanah itu lebih luas, bukan hanya sekedar kunci, tapi apa saja yang menjadi titipan daripada orang, amanah daripada orang, ataupun amanah juga daripada Allah Subhanahu wa taala. Agama yang Anda sedang beragama Islam adalah amanah daripada Allah untuk Anda menjaganya. Kesehatan yang Allah berikan amanah dari Allah untuk Anda menunaikan hak daripada amanah itu. Harta yang didapat daripada kerja adalah amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang Anda kena mesti tunaikan haknya. Ahli keluarga, anak, jiran, amanah dari Allah Subhanahu wa taala yang Anda mesti menjaga dan untuk menunaikan dan mengembalikan amanah kepada Tuhan mempunyai haknya. Hubungan Anda dengan orang lain, dengan bawahan Anda, dengan atasan Anda, dengan rakan sejawat Anda, dengan rakan bisnis Anda. Amanah, setiap kalimat yang dikeluarkan daripada lisan kita kepada orang lain adalah merupakan amanah yang kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena demikian baginda bersabda, la imana liman la amanata lahu. La imana liman la amanata lahu. Tidak sempurna iman seseorang yang tak berpegang kepada amanah, yang tidak menunaikan kepada amanah. Ini adalah berkaitan dengan masalah al-amanah. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengenalkan kepada kita amanah yang Allah bagi kepada kita untuk kita diberikan kemampuan oleh Allah menunaikan apa yang menjadi hak kepada amanah, sehingga kita termasuk orang-orang yang menunaikan amanah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah ayat itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini amanah ini dalam ayat yang saya bacakan ini adalah kunci Ka'bah diamanahkan kepada orang yang bukan Islam. Nabi menyuruh mengembalikan kunci Ka'bah kepada Uthman bin Talha bukan setelah Uthman memeluk kepada agama Islam, tapi sebelum memeluk kepada agama Islam pun Nabi suruh Sayyidina Ali kembalikan. Lebih daripada itu, baginda bersabda kepada Uthman bin Talha mengatakan, tak ada orang yang mengambil kunci ini daripada engkau kecuali orang itu zalim. Waktu itu Uthman bin Talha belum lagi memeluk kepada agama Islam. Kalau ada orang yang pada waktu itu walaupun dia Muslim merampas kunci daripada Uthman bin Talha yang belum memeluk kepada agama Islam, adalah orang Muslim itu adalah orang yang zalim. Dengan nas hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, amanah adalah amanah. Tak kira siapa tuan mempunyai amanah, orang Muslim, orang bukan Muslim, laki-laki atau perempuan, kanak-kanak atau dewasa, bila mana mereka adalah tuan mempunyai amanah, amanah kena dikembalikan kepada tuan mempunyai amanah. Sedang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh Sayyidina Bilal untuk menaikil Ka'bah dan mengumandangkan azan untuk salat, dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah itu berkhutbah. Dalam khutbahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illallah, yang esa tiada sekutu baginya, sungguh maha benar akan janji yang dijanjikan, dan Allah lah yang membantu kepada hambanya serta mengalahkan kepada semua yang memusuhi dengan sendiri, yakni Allah sahaja yang dapat mengalahkan. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam khutbahnya yang agak panjang itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya ma'syara Quraisy, wahai sekalian orang Quraisy,
Innallaha qad adhaba ankum nakhwatal jahiliyah. Allah subhanahu wa ta'ala telah menghilangkan daripada kamu apa yang menjadi kebanggaan di zaman jahiliyah tentang memuliakan diri dengan orang tua, dengan keturunan, dengan bangsa, dengan kabilah. An-nasu min Adam, semua manusia adalah daripada Adam. Wa Adam min turab, Nabi Adam asalnya daripada tanah, maka kita pun juga semua daripada tanah. Kemudian baginda bersabda, ya ayuhan nasu, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya kami Allah menciptakan kamu daripada laki-laki dan perempuan, dan kami jadikan kamu kelompok-kelompok dan kabilah-kabilah lita'arafu, untuk saling mengenali. Inna akramakum, sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang yang bertakwa, bukan karena bangsa, bukan karena keturunan, bukan karena kabilah, bukan karena negara, bukan karena apa-apa. Kedudukan seseorang di sisi Allah hanya semata-mata karena takwa kepada Allah, bukan harta, bukan tahta, bukan jawatan, melainkan hanya ketakwaan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian baginda bersabda, ya ma'syar Quraisy, wahai sekalian orang Quraisy, ma tarawun anni fa'ilun bikum, apa agaknya yang kamu sangka aku nak buat kepada kamu? Soalan yang mengundang kerisauan dan juga tanda tanya daripada kaum musyrikin Quraisy akan jawaban apa yang akan dijawab kepada soalan Rasulullah SAW, karena soalan itu bukan hanya sekedar soalan, tapi soalan itu adalah membawa memori kaum musyrikin Quraisy untuk memahami untuk dapat bijak di dalam menjawab soalan itu, untuk dapat tahu menjawab soalan itu. Baginda Rasulullah bertanya, agaknya apa yang kamu sangka aku nak buat kepada kamu, wahai orang Quraisy? Orang Quraisy mengingati sejarah yang sebelum ini terjadi. Pemulauan kepada Bani Hashim, di antaranya Rasulullah di situ selama 3 tahun, sehingga makan dedaunan Rasulullah bersama ahli keluarganya, yang pada akhirnya Siti Khadijah meninggal dunia, dan Abu Talib pun sebagai pelindung Rasulullah pada waktu itu meninggal dunia disebabkan perbuatan orang-orang Quraisy. Usaha untuk membunuh Rasulullah berkali-kali, mereka sedar itu perbuatan orang-orang Quraisy. Mengusir Rasulullah SAW yang dihargai, sesiapa yang mereka yang akan dapat membunuh Rasulullah akan diberikan ganjaran dengan 100 onta. Itu bahagian daripada usaha orang-orang Quraisy. Peperangan yang berlangsung berkali-kali yang menyebabkan terbunuhnya bapa saudara Nabi dan dibelah dadanya adalah perbuatan orang-orang Quraisy, dan banyak lagi perbuatan-perbuatan kejam yang dilakukan oleh mereka terhadap baginda Rasulullah, yang kalau mengikut hukum logik orang-orang Quraisy, tentunya ini adalah merupakan hari pembalasan dendam. Maka mereka itu yang bermain dalam fikiran mereka. Mereka sedar perbuatan mereka kepada Rasulullah, maka baginda pun bertanya, apa agaknya aku nak buat kepada kamu ini? Orang-orang Quraisy yang menyadari akan perbuatan jenayah mereka yang begitu kejam, mereka mengatakan, qalu khaira, kami menganggap apa yang kamu nak buat itu baik. yakni mereka pada akhirnya mereka sedar kalau ikut fahaman mereka Nabi akan balas dendam, tapi mereka tak nak balas dendam. Mereka tak mahu Nabi balas dendam karena mereka tak mahu mati. Maka mereka mengharapkan, membuka pintu harapan dengan mengatakan perkara yang baik kamu akan buat. Akhun karim wa ibnu akhin karim. Kamu ini adalah saudara kami yang mulia dan anak kepada saudara kami yang mulia. Kata-kata manis mulai keluar. Dahulu kata-kata ini tidak keluar.
dahulu yang ada kebencian, dahulu yang ada permusuhan, dahulu yang ada dendam, dahulu yang ada ingin nak bunuh kepada Nabi Muhammad SAW. Tapi dalam keadaan mereka lemah, barulah mereka memuji, kun akhun karim, wabnu akhin karim. Kamu adalah orang yang mulia, anak kepada orang yang mulia. Maka baginda Rasulullah, idhabu fa antum tulaqa. Pergilah kamu, yakni dibebaskan oleh Nabi SAW. Artinya tidak dituntut balas, tidak dituntut dendam oleh Nabi Muhammad SAW. Sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, seorang yang mempunyai jiwa yang besar akan lebih mendahulukan maaf sebelum orang meminta maaf. Seorang yang mempunyai jiwa yang besar akan melupakan kesilapan orang yang berbuat salah kepada dirinya. Ini adalah seorang yang mempunyai jiwa yang besar. Daripada sikap Rasulullah SAW, kalau baginda akan mengatakan, aku maafkan kamu, tapi dengan syarat kamu masuk kepada agama Islam. Nabi mampu nak berbuat demikian, nak memaksa supaya mereka memeluk kepada agama Islam, walaupun tujuannya nak menyelamatkan kepada mereka. Tetapi Nabi tidak melakukan perkara yang demikian. Nabi membebaskan kepada mereka. Nabi tidak menuntut balas kepada mereka. Nabi pun tidak memaksa kepada mereka untuk memeluk kepada agama Islam. Dengan tujuan bahwasanya agama ini adalah tiada paksaan kepada sesiapa yang ingin memeluk kepada agama Islam. La ikraha fid din. Tak ada paksaan di dalam agama. Dengan bertujuan nak memberitahukan agama ini adalah mesti dihayati oleh orang yang ingin memeluk kepada agama Islam dengan penuh penghayatan dan keridhaan daripada dirinya, bukan karena unsur paksaan. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda mempunyai seorang penulis ataupun yang bekerja kepada Sayyidina Umar, seorang kafir dhimmi, tetapi dia adalah seorang yang amanah. Sayyidina Umar mempekerjakan orang bukan Islam karena amanah yang ada pada orang itu. Sayyidina Umar menawarkan kepada orang kafir dhimmi itu untuk memeluk kepada agama Islam dan akan diberikan satu jawatan. Maka orang kafir dhimmi itu menolak untuk memeluk kepada agama Islam. Sayyidina Umar mengatakan, la ikraha fid din, tak ada paksaan dalam agama. Sayyidina Umar tidak memecat kepada orang kafir itu, tidak menghalau, tidak pun mengucilkan kepada orang kafir itu. Sayyidina Umar hanya berkata, tidak ada paksaan di dalam agama. Tetap bekerja macam mana biasa. Dalam ini kita dapat melihat bagaimana konsep agama Islam ini yang menempatkan sesuatu tepat pada tempatnya, yang menunjukkan sikap akhlak yang baik dalam cara berta'amul walaupun kepada orang bukan Islam. Demi Allah, kalau kaum muslimin dapat menampilkan keindahan Islam melalui akhlak Islam yang diterjemahkan melalui perbuatan orang-orang Islam, maka orang bukan Islam tidak akan menilai kepada Islam seperti mana mereka nilai Islam di zaman kita sekarang ini. Penuh kekerasan, penuh kekejaman, teror, dan lain sebagainya. Kesemuanya adalah disebabkan perbuatan segelintir orang-orang Islam yang menjadi wakil atau menjadi pewarna kepada Islam secara keseluruhan. Tampilkan nilai-nilai murni Islam melalui akhlak orang Islam, diterjemahkan oleh perbuatan orang Islam, orang akan terpikat dengan keindahan Islam yang memang agama yang indah. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda pada akhirnya mengatakan, idhabu fa antum tulaqa, pergilah kamu dimaafkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam.
kecuali sebagaimana saya katakan beberapa orang yang saya sebutkan 10 orang, yang di antara mereka pun juga ada yang dibunuh dan ada juga yang dimaafkan oleh baginda Rasulullah. Di antara mereka yang dimaafkan adalah Hindun, istri kepada Abu Sufyan, yang datang kepada Rasulullah dengan menutup mukanya dan memohon maaf kepada Rasulullah, lalu dimaafkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga ada di antara dua wanita yang menyanyi syair-syair yang memaki, menghina kepada Rasulullah, satu dibunuh dan satu lagi dimaafkan disebabkan beberapa perkara dan sebab yang yang terjadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pada akhirnya Ikrimah bin Abi Jahal juga termasuk orang dimaafkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan baginda bersabda ketika didapati Ikrimah bin Abi Jahal lari daripada kota Mekah menuju ke Jeddah untuk menyeberangi lautan dan berhijrah, maka datang salah seorang ahli kerabat Ikrimah bin Abi Jahal datang kepada Rasulullah, kalau tidak saya namanya beliau adalah Utsman bin Affan, memohon agar supaya dimaafkan oleh Rasulullah. Maka Nabi pun memaafkan. Kemudian diminta bukti kalau Rasulullah memaafkan, diambil serban Nabi dan diserahkan agar supaya diserahkan kepada Ikrimah bin Abi Jahal. Maka diserahkan kepada Ikrimah bin Abi Jahal. Ikrimah bin Abi Jahal kembali daripada Jeddah ke kota Mekah. Baginda bersabda, akan datang kepada kamu Ikrimah dalam keadaan hatinya terpikat kepada Islam. Jangan kamu memaki ayahnya, karena yang demikian itu akan menyakiti perasaan Ikrimah bin Abi Jahal, yang pada akhirnya adalah akan enggan untuk memasuki kepada agama Islam. Walaupun semua sahabat tahu siapa itu Abu Jahal, tapi dalam keadaan ingin memikat hati Ikrimah, anak kepada Abu Jahal yang memusuhi Rasulullah, Abu Jahal yang memusuhi Rasulullah, baginda masih menekankan untuk menjaga hati anak Abu Jahal untuk terpikat kepada al-Islam. Maka perkara demikian yang juga menyebabkan Ikrimah memeluk kepada agama Islam. Dan baginda Rasulullah setelah Islamnya Ikrimah bin Abi Jahal, ketika orang mengomentari tentang keburukan Abu Jahal di hadapan Ikrimah, sehingga Ikrimah pun pada akhirnya tergores perasaannya, baginda Rasulullah menegur kepada para sahabat, bukan karena nak memuliakan kepada Abu Jahal, tidak, tetapi ingin menjaga anak, yang mana hubungan anak dengan orang tua adalah hubungan kasih sayang, rahmat dan lain sebagainya. Seburuk-buruk manapun orang tua, tetap orang tua adalah orang tua yang ada kaitan kasih sayang antara anak dengan orang tuanya. Maka baginda menegur untuk tidak mengata-ngata tentang keburukan Abu Jahal di hadapan Ikrimah bin Abi Jahal, untuk menjaga perasaan Ikrimah, bukan untuk memuliakan kepada Abu Jahal yang memang dikatakan Fir'aun, dari Fir'aun yang memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikrimah pun pada akhirnya dimaafkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ada beberapa orang lagi yang dilindungi oleh Ummu Hani, sepupu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang pendengar dan dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, terakhir daripada apa yang menjadi kisah dalam pembukaan atau pembebasan kota Mekah ini adalah seorang yang bernama Fudalah bin Umair Al-Laythi, yang ketika melihat Rasulullah pada waktu itu tawaf ketika Fathu Mekah, Fudalah ini menghampiri Rasulullah dengan menyimpan senjata tajam di dalam bajunya untuk menikam Rasulullah daripada belakang. Setiap kali menghampiri kepada Rasulullah, baginda menoleh ke belakang dan bertanya, apa yang sedang bermain dalam hati dan perasaanmu, wahai Fudalah? Fudalah mengatakan, la syai' kuntu adhkurallah, saya sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal dalam hatinya itu adalah ingin mencari peluang untuk membunuh Rasulullah. Fadhahikan Nabi pun tersenyum mendengar jawaban Fudalah, karena Nabi tahu apa yang bermain dalam perasaan Fudalah setelah diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dusta Fudalah menyebabkan Nabi tersenyum dan membiarkan untuk kali yang pertama, sehingga
Kali yang kedua ditanya balik oleh Rasulullah. Dikatakan, apa kamu berkata dalam hati kamu? Dia mengatakan, saya beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai beberapa kali, lalu diletakkan oleh Rasulullah tangannya yang mulia di hati Fudhalah, fasakana qalbuhu, maka hatinya mulai tenang. Yang awalnya penuh dengan perasaan kebencian, membara api kemarahan, disentuh oleh tangan yang mulia, yang tiada tangan lebih mulia daripada tangan beliau sallallahu alaihi wasallam. Tak ada tangan yang lebih berkat daripada tangan beliau sallallahu alaihi wasallam. Tak ada tangan yang menjadi penawar kepada kerunsingan di dalam hati yang lebih baik dan lebih penawar daripada tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Fudhalah mengatakan, wallahi, demi Allah, ma rafa'a yadahu an sadri hatta ma min khalqillah syai' ahabba ilayya minhu. Kata Fudhalah mengatakan, demi Allah, tak diangkat tangan beliau sallallahu alaihi wasallam daripada dada saya kecuali tak ada orang yang lebih saya cinta daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Otomatik seketika itu juga hati yang dipenuhi kebencian, hati yang dipenuhi dengan emosi berubah 180 derajat kembali kepada cinta dan kasih kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cintanya kepada Rasulullah bukan hanya sekedar cinta, berubah daripada benci kepada cinta sahaja, bahkan kepada tindakannya, kepada akhlaknya, kepada kata-katanya, kepada perbuatannya. Fudhalah ketika setelah disentuh tangan dadanya oleh Rasulullah, dia kembali ke rumahnya. Dalam perjalanannya itu dipanggil oleh seorang perempuan yang biasa, maaf cakap, dahulu adalah perempuan itu adalah pelacur. Maka mengajak kepada Fudhalah untuk berbuat seperti mana pernah dilakukan sebelumnya. Maka Fudhalah mengatakan, menolak kepada perempuan tersebut dengan ketika dikatakan, qalabun halumma ilal hadithi faqultu la ya'ba alayya Allah wal islamu law ma ra'aytu Muhammadan wa qabilahu bil fathi yawma tuksaru al asnamu la ra'aytu din Allah adha bayinan wa syirku yaghsha wajhahu al idlamu. Bait ini isinya adalah ketika seorang wanita menawarkan dirinya kepada Fudhalah, mengatakan, tidak, Islam melarang saya untuk berbuat ini. Baru saja balik daripada tawaf, baru saja disentuh oleh Rasulullah, baru tadi nak bunuh kepada Rasulullah. Tapi kecintaannya kepada Rasulullah ketika itu mengubah bukan hanya daripada kebencian kepada cinta, bahkan perbuatannya daripada perbuatan yang dahulunya perkara mungkar yang dilakukan adalah berhenti serta-merta oleh kerana cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian Rasulullah berada di kota Mekah pada waktu itu selama lebih kurang 19 hari dalam keadaan mengqasar salat, yang pada akhirnya baginda Rasulullah kembali ke kota Madinah setelah meletakkan salah seorang pemimpin untuk menjaga kota Mekah setelah dikembalikan kesuciannya oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sampai kepada penghujung acara, dan pada siri yang akan datang insyaallah kita akan sambung kepada tajuk yang baru, yaitu berkenaan dengan peperangan Hunain. Dan ini adalah peperangan sebelum terakhir daripada peperangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peperangan terakhir adalah Tabuk. Sebelum itu adalah peperangan Hunain, yang insyaallah setelah peperangan Hunain dan peperangan Tabuk kita akan khatamkan kitab ini dengan detik-detik kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat kepada kita daripada sirah Nabi Muhammad, ditanamkan kecintaan yang mendalam di dalam hati kita dan jiwa kita untuk mencintai Rasulullah, sehingga dapat diterjemahkan kecintaan itu seperti mana Fudhalah tadi, daripada benci kepada cinta, terus berubah sikapnya daripada perkara yang tidak baik kepada yang baik. Demikian kita harapkan daripada kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perubahan kepada perbuatan kita daripada yang tidak baik kepada yang baik, daripada yang baik kepada yang lebih baik, insyaallah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.